Hey boo, welcome back to my channel. Today we have another reaction video, and today my boos, Julia, my boo, Eyes on You, and K1 Jooheon. So today we're just going to be doing Mirror. Thank you so much, boos, for commenting on below, requesting it. So my boo K1 Jooheon commented and left me the link of the performance. So let's go ahead and check it out. Jooheon, Kihyun, Mirror, and Beautiful in Paris. I want a light thing. I need to buy a light thing. 오랜만이야 내게 말 꺼져게 이렇게 소리 없이 적적한 두 마음속 내 맘속만 계속 켜는 말 걱정해 어쩌면 외로움을 만들어 갔을 수도 가도 모르게 내 자신이었을 수도 나는 죄책감에 다시 한번 울어 너 다시 한번 울어 솔직해져야지 나는 가볍게 난 내게 좋아지 가진 가볍게 내 정신 차려 chills. 세상에 미망대로 절대 되지 않다고 수백 번 들어만 나도 잘 안다고 당장이라도 널 뛰어넘을 것 같은 경쟁자들은 이 세상에 너무 많다고 네가 흘린 땀 누가 위로를 해주냐고 주위에 내 각자의 살길로 아프다고 너만 아프냐고 아니 나도 아프다고 너만 사는 세상이 제대로 아니라고 To my rise and fall, you be my only friend. You be my only friend. Me, understand the way I'm so unhappy. Talking to each other again. You on the wall, here we are again. To my rise and fall, you be my only friend. Told me that they can understand the man I am. Surround me, talking to each other again. Yo. Oh, she can see this. Goddamn! Oh, yes.
Oh, oh, I love. So I just saw a comment that said, grandmother bird. 자책하는 내 자신을 일으켜준 당신 내가 아플 때 눈물 한 방울도 아낌없이 흘리신 당신 나의 사랑 이제 나의 자랑 아름다운 그때 나의 할머니 Love you 잘 지냈니? 아프진 않고 어쩌냐 잠도 잘 못 자고 바빠도 밥은 잘 챙겨 먹지 어떤 무엇보다 중요한 건 뭔가 할미는 그저 너의 존재만으로 모든 게 행복하다 너 잘 들어 분바람은 없어 네가 어떤 길을 가든 행복만 하다면 할미도 행복해 험한 세상 속 조그맣고 뽀얀 손 더럽히지 않게 순수한 꽃넌 내 맘속에 피어난 인꽃 내가 제일 사랑하는 사람인걸 Can you find me 언제나 생각이 들때 Please don't cry me 나를 웃음짓게 해 Say 내가 보고 싶을 때 Can you find me 이 노래를 불러줘 내가 아플 때 힘들고 지쳐서 누워 앓을 때 당신은 매일 전화 한 통으로 날 최고라 위로했고 또 바보처럼 눈물을 감추셨고 이제 와서 돌아보니 후회가 너무 돼 어릴 적 철없이 당신이 하는 모든 말들이 전부 내게 귀찮았고 시끄럽게 들렸고 그 말들을 냉정하게 하나같이 잘랐어 미안해 나의 사랑 그곳은 지금 어때 난 내가 하고 싶은 꿈을 이뤘네 현재의 내 모습을 보고 있을지 몰라도 내 마음만이 당신의 가슴에 닿길 원해 My lover 내 사랑 이제 나의 자랑 나의 grandma 또 나의 할미 이제 그 눈물을 닦고 날 향해 어서 활짝 웃어봐 수줍은 분위기 다시 한번 살리고 가 Can you feel me 언제나 생각이 들때 Please don't cry me 나를 웃음짓게 해 Say 내가 보고 싶을 때 Can you feel me 이 노래를 불러줘 얘들아 사랑한다 이 세상 모든 할머니들은 손주를 너무너무 사랑한단다 이 할미는 금방이라도 날아갈 할미새 너희들의 따뜻한 손으로 보듬어주지 않으련 소중한 너희들과 많은 시간을 같이 하고 싶구나 사랑해 손주들 Let's go Oh my god. 얘들아 사랑한다 이 세상 모든 할머니들은 손주들을 너무너무 사랑하지 이 할머니는 금방이라도 날아갈 할미새 너희들의 따뜻한 손으로 잡아주지 않겠니? 사랑해 나의 손주들 Why did you look? Oh, hold on. Ah, boo, why didn't you warn me? Oh my god, that was beautiful. Oh my gosh, that hit home. That performance was amazing. Like, I felt that. Like, Jooheon was rapping and Kihyun was singing. Like you feel it, you know? Like, I had chills all over my body. Like, it's in how they are so insane. They are so talented. Like, so talented. And it was a very moving performance and emotional. Number one, the lyrics, what the lyrics said.
I don't relate to it because I never had a grandmother that, you know, showed love like that. My mom's mom passed away before I was born, and then my dad's mom didn't really care for us. She had like favorites, I guess you could say. She already passed on, but we never had that, you know, connection like she did with my other cousins. So, like, just thinking that, and since it was like last year, that she passed, like, even to this day, I'm like, why? I don't even want to come up here and give you like this depressed ass story, but like, I don't know, just know that it really hit home. And if you have grandparents that love you and show you so much love, and I don't want to cry. It's so hard. Like, really, really, really appreciate them, guys. Because some grandparents, although they might love us, yeah, they don't show it. They didn't show it. In my case, she's not here anymore to show it or try to show it. To me, it never felt like she ever did try showing it. But sadly, you know, but life goes on. I don't have a grandparent at all because all of my grandparents have gone. I had my grandpa from my mom's side when I was younger. I don't know. I just get, I want to cry. I just want to tell you that if you have your grandma, your grandpa, you are very, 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 very grateful to have your grandparents that love you and show you so much love, and you're so lucky. But that was amazing. Thank you so much, my boo, for requesting this. That was like amazing. Like, that was beautiful. It was touching. It was, oh my goodness, like if it was touching, like watching it through video, imagine how it felt like watching it live. Like the audience was crying. Like, I still have the chills now. And lastly, we're gonna check out. Yeah, what's up? Jooheon. Yeah. Monsta X to the stars. Boy, my thank you. Yeah, 7년간 연습 끝에 나의 사명감을 쥐어준 이 무대에게 나의 감사함을 표하고 표해. 또는 날 사랑하는 우리 엄마에게 제일 자랑하는 아들. 이 되어 미세는 이제 어깨를 펴 비트기는 경쟁 세상에 일찍 눈을 떠버린 내 자신이 원망스러워도 어쩔 수 없어. 부풀어버린 내 꿈을 줄이긴 이미 너무 컸어. 내 주위에 꿈을 다 보러 돈을 받는 기들이 너무나 많아. 현실적인 게 이 삶을 살아가는데 필요하다는 건 누구보다 내가 잘 알아. Just 유이상적인 내 포부 이젠 가시적으로 꺼내는 손들을 거부 이 내심을 다 삼켜 거북해진 너의 소화력 자극적인 피드백을 소화시켜 또 어렵다 사려왔던 내 솔직한 랩핑 마이크를 잡으면서도 엉덩이 채찍질 당해내 내 진심을 담은 가사들 하나하나 회사로부터 그 잘난 것들의 판정을 받았네. 아무리 날 막아내도 I don't care. 내 스스로를 갇혀버린 울타리 박살내. Stay strong. 누구보다 나는 나다워. 누구보다 내 엄마가 나다워. 하는 마음속에 계속 울려 퍼진 내 여전히 강하고 담대하게 해. 내 감정 앞에서 내 꿈은 창대하네. 내 이름은 두루 뜻은 어딜 가도 여러분이 사이법이 되는 듯. 이 구구사 이게 내 넘버. 아직까지 참은 너니 너뿐이지만 세상을 움직이는 예꿈. 오직 이 마이크 안으로 비키는 게임 the game. 비키는 게임 없어 그냥 이기는 게임 목에 묻어있던 게임 다 부러지켜버려. When I fail Jooheon, Monsta X to the starship 내 등에는 형제들이 너의 crew. 물론 아니지 just music. 이제 하나 둘씩 내 사람들과 그는가 씨밖기를 아무렇지 않기 위해 땀을 흘리는 중. Yes 앞으로 쩔어있던 춤 또 쩔어있던 rap 쩔어있던 내 중심 세상에 내놓네. 그래 이들보다 더 떨어지게 난 돈 벌기 위해 절대 음악 안 해. 그저 음악하기 위해 돈을 버네. 공감되면 shout out. 누구보다 나는 나다워. 누구보다 나는 나다워. 흘러가는 마음속에 계속 울려 퍼지게. Yeah, put your hands up. Yeah, thumb on the road going straight. Gonna top for the part of my cake. 흘러가는 마음속에 put your hands in the air. Put your hands in the air. 강하게 해. 내 감정 앞에서 내 꿈은 창대하네. 누구보다 내 엄마가 나다워.
누구보다 내 음악은 나다워 누구보다 내 음악은 나다워 Oh! 누구보다 내 음악은 나다워 누구보다 내 음악은 나다워 누구보다 내 음악은 나다워 누구보다 내 음악은 나다워 누구보다 내 음악은 나다. What? I still got the chills. I love him. He is one of the best rappers. You know, I don't care what anybody says. Okay. Okay. Yo, like, he raps with so much emotion. Like, you feel it. You feel his, you know, you feel it. Like, I love that. Like, man, dude, he knows how, the more I see of them, the more my respect and love and like admiring them grows even more. Like, wow, like they are so freaking talented and can't nobody take that away from them because they are so freaking talented. I'm just so freaking proud. Like, wow. Let me know what was your reaction when you first saw all of these performances. Thank you so much for watching, my boos. I hope you enjoyed. I hope you have a great day or night, whatever time you're watching, and I hope to see you in my next one. 내가 아플 때 눈물 한 방울도 아낌없이 흘리신 당신 나의 사랑 이제 나의 자랑 아름다운 그때 나의